Ty, a ukáž nejaký drift. Vôbec nie. Ja ti vypravíš, že mi to do toho bali bydlicový kľúče, porad si dánky dojebali. Zlato, ide sa trošku preveď? Poď, trošku. Ne, ale takto pomalu skúšaj. Dám ti presne. A? Ne, nic. Keby tak zeskočil, ja by som sa postral. Drb dole, ale by sa zatočil. No dávaj. Ukáž nám tu hore drift nejaký. Ale to taký vládne. Pravda, to sú ináči stroje, ale žurí. No ale ide. Mňu to moc nebaví, víš.